Yah bala semua selamat betemu baru ngagai semua kita ke bisi mending ka aku kuchah-kuchah bejaku ba channel Panggau Libau tu. Nyi. Nyadi ke sekali tu aku mai kitai ninga siti cherita lama udah cherita tu au. Ya tentu ya kita asai aku bisi tusi ke niang aki niang ini kita jerita bekaul enggau anak mensia. Enggau ukui nye. Bah bisi nepu ukui kita bala kaban. Engkami di rumah din ngemeng lima ngan enam iku ah nyekak agi nyudah baru dah beranak sebelah nya nyi alah di nya alah tupi nya. Nyadi maya kelia bisi siku mensia bansa Iban temu kukui dua iku melaki bini lebuh iya tesat ba kampung puang din. Ai nyadi meda ukui nya laki tu lapar deh sereta ukui ke indu nya telih ba kaki. Dia ukui laki tu tadi enggai jauh ari ukui ke indu nya agi tadi nemu agi deh kasih ke bini nya telih. Laban ngembuan ati ke sinu dia mensia tu tadi ngemai ukui dua iku nya ke melaki bini nya pulai ke rumah panjai yakin. Aa datai ba rumah panjai dia mensia tu lalu ngintu nangka penyinu enggau dua iku ukui nya tadi. Iya ke laki nya diberi sida iya makai lalu diberi mandi, iya ke indu tadi dibalut sida iya telih ba kaki lalu beri mandi lalu diberi sida iya makai. Lalu diberi sida iya penama menyadi ukui nya tadi deh. Nyadi ukui ke indu nya diberi sida iya nama Nawih. Enggau ukui ke laki nya diberi sida iya nama Ijih. Bepun ari tu meh kitai Iban kelebih-lebih agi bisi ngembuan ukui sampai ke sehari tu. Kenu ku jerita. Tauka ensera sida ke tuai ti kala tusi niang aki berindin ukui tu meh penampung umur kitai mensia nyadi panjai. Nah nemu kita semua nama kebuah apai enggau indai kitai ti berumah panjai abih nadai sepintu siku nepi ukui di pia iya kami ukui bisi ke nama engkalan bisi ke nama chapan. Bisi ke nama kurau, bisi ke nama lala, eh bisi ke nama jegit eh macham nya dia. Nyadi pulai kitai ngagai jerita tu tadi deh aaa nyau kira pengelama setaun nya Nawih enggau Wijih nyunggai misah iya ari tuan iya mensia tadi ngujung seduai iya nitih kini kini penunga pejalai tuan seduai tadi enda ngira nya ke tanah nginti kali ngawa pukat kini seduai iya sigi enda tinggal. Kira ke nyau bisi ngedua taun pia meh. Kira ke dua taun betengan ke nya deh. Taun siti da agi dia deh bala mensia lalu bumai. Dia seduai ukui dua iku tu nitih ke tuan iya enggau bini iya bemalam ba langkau umai. Laban kemaya nya deh benih padi tadi endang sigi dempa burung enggau disungkur jani. Nya meh kebuah bemalam ambi nyaga utai nya. Baka nya ke tadi au. Ampit kita wai malam belangkau umai. Aku suba pama sebut ke malam langkau umai ooh dulu aku nengkat tanah din laban nama laban ai pudan kami suba deh kedi mayuh macam tekuyung mayuh bendar gerama mayuh bendar ikan seluai ikan banta ikan patin nama agi. Kan baung baka nya eh rindu main baka nya au. Ata enda mukai mukai dia meh lemai hari tuan ika laki enta lu luput enda ngeleda ngenyit laban kelia ukai je bisi sepital. Enti di luput ni penani dei meh suba baka nya ke au. Aaa nama dei enda bepadah meh tuan tadi lalu ngejang midang tepejuh ke menua aki manang anduh meh tuan seduai nya tadi. Meda ke nya, dia bini tuan ukui dua iku entadi nyabak senyabak maya malam nya ngujung ke ukui dua iku nya pen nyu sinu mega nyu pansut ai mata seduai iya. Ninga penyinu sada nyawa leka sabak bini tuan seduai ke udah mati nya tadi. Nyi. Meda baka nya, ukui dua iku tu tadi nyalak merung ke langit kin tanda ke madah ke penyinu ati seduai iya. Nyau pemua seduai ke merung tadi dia seduai pan lalu luput tang enda ditemu bini tuan iya laban seduai merung ba ujung tanju din deh. Bini tadi dalam bilik dalam langkau. Aaa nyau ke pagi maya agi gelam petang tegayam dia bini tuan iya nyu tinduk ngimbai Ngimbai bangkai laki iya empu deh. Laban iya tinduk dia iya mimpi tepeda ke laki iya empu benung betunga enggau dua iku mensia dalam mimpi bini tadi nya. Siku indu, siku lelaki dipeda iya dalam mimpi iya nya. Iya lalu duduk ngimbai laki iya empu lalu diberap iya tadi enggau sabak-sabak madah ke laki iya anang ninggal ke iya. Em dia meh laki iya tadi lalu madah ngagai iya tang nangka nya aja meh seduai iya begulai ba dunya laban umur iya ke dibatak petara lebuh iya nyadi aki maya anak tuai seduai bisi uchu meniga aja. Nya. Dia seduai temuai ditunga dalam mimpi tadi deh lalu bejaku. Enda. Baka tu ke tuai. Enti ulih aku ka nampung umur dipanjai ka agi ngicha ke di ulih parai tuai jemah ila. Pia ku laki nya weh bejaku tadi muka licha agi seduai iya. Nyadi laki temuai tadi pan lalu madah. Ndai. Sapa dik meh wai madik bangat ka amai nampung seput aku baka nya, pia ku iya. Ai dia laki temuai nya madah seduai iya melaki bini kala begulai enggau seduai mensia sekumbang idup ba dunya tadi. Nyau manggai ke tiga taun ku seduai iya. Dia bini temuai tadi lalu nusi sekumbang seduai idup ba dunya seduai melaki bini madah penyinu penyiru seduai iya ngintu sida mensia tadi ngintu seduai iya ke nemuai ngagai sida mensia chukup iya manah chukup iya penyiru makai chukup enda kala dipalu tang semampai dikesinu. Diberi diintu makai penyinu nya meh alai ko laki temuai nya bejaku ke nampung umur anak mensia ngena umur seduai iya ti nyadi temuai nya tadi. Nyadi temuai tu udah madah ngagai petara lalu petara ngemendar ke minta dua iku temuai tu enggau penemu seduai iya temuai tu tadi iya nya ngemandak ke umur seduai iya pandak agi mina manggai 30 umur aja. Tang meh umur dua iku ngelaki bini nya tadi diberi panjai agi. Pia ke au. Nai. Meda utai nyelai dipadah ke temuai tadi dia bini mensia tu nanya sapa seduai iya tu ke batang amai. Ninga bini mensia nya tadi nanya seduai dia temuai indu nya lalu nyaut madah ke seduai tu Bunsu Chauk ti nyadi ukui ti diberi seduai penama Nawih enggau Ijih. Nya lapa deh tebamba seduai iya ninga nya ukui duai empu neh. Nyadi laban seduai mensia udah meda seduai nyeruga nyadi ukui lalu nyeruga mega nyadi mensia dia, seduai madah seduai badu begulai enggau seduai mensia melaki bini tadi lalu madah seduai iya ngirum ke uchu iya ke laki enggau bini uchu iya nyadi ukui ke seduai iya nya ila nganti semengat ba tubuh ukui ti luput ba tanju nya tadi. Nya nemu kita wai. Nyadi ukui semengat ukui dua iku ke luput ke merung ke langit tadi deh nadai agi udah diganti enggau semengat bukai. Pia ke tadi au. Nyadi bini ne tadi bini ke dalam langkau nya tadi laban ke agi tinduk uhh ngerimbai bangkai laki deh mimpi betemu enggau semengat ukui dua iku ke ba luar ne tadi. Baka nya ke jerita tu au. Ambi kita nemu. Akai anang guai aku ngirup lu nyau aus beterekung tu. Nyu nyu rangkai iya. Aaa nya iya akai dai nya iya baru baru bisi lelanchar agi asai iya seput tu. Maya nya dia bunsu ukui bisi madah ke sapa kitai mensia bisi buya makai tauka ngemedis purih pantih ukui jemah ila sida iya sigi jampat pandak umur sereta sial semua idup. Pia mega iya madah enti anak mensia enggai begunaka sida iya agi, anang nyati, anang ngemedih sida peneka ati laban penulah kitai mensia sigi bisi disati mensia ke bukai ke jemah ila. Pia mega enti mensia udah enggai begunaka ukui agi, sida tau nating ukui ba dalam ai lalu mensia mesti ngubur sida iya ba tanah. Nya aja ulih dikemendarka ukui. Tang enti nyu munyi ku jaku kemaya hari tu nyu mendera, nyu nginsah, nyu merinsa enggai ga nyadi baka nya pia iya. Pia mega enti sida ukui dulu mungkai jai enggau sida mensia tau dibunuh enggau berarat iya enggau ukui nya tau ditating ba dalam sungai din. Pia mega enti kita mensia ti makai isi purih pantih ari ukui kita ka nunda ulah pendiau sida iya jemah ila. Pia ka terang dalam mimpi ne tadi au ngagai temuai dua iku laki bini ne tadi. Aaa nyadi pagi nya seduai melaki bini tedani lalu tepeda ku ukui ba tandu ti benung gawa ke pangan diri nya. Laki iya ke mati idup baru, bini iya tinduk pan udah dani, ukui dua iku ke merung ba tanju tadi ke luput pan udah mega dani nyau gawa ke pangan diri. Adai maya udah tengah hari seduai iya pan lalu mupuk mulai kediri ke rumah panjai kin, sida iya empat meh nya enggau ukui dua iku tadi deh. Bepun ari ukui tu meh nyau betelesak nyadi mayuh anak uchu ichit ukui tadi lalu dikembuan kitai ke bansa Dayak nyentuk ke sehari tu. Kenu ku jerita tuai deh, orang ke dulu nemu ukui tu agi bedau idup sampai sehari tu tang ba dini alai iya kitai sama enda nemu au. Mina Petara ti nemu sapa iya nya ke bendar. Nya tadi nyadi tanda tanya kitai bansa Dayak ti enda ulih diserungkai kitai nyentuk ke diatu. Aku kala mega ngelai mayuh jaku bansa tauka bunsu chauk tu amai lebuh meda ulah gaya mensia ke diatu laban bisi nyati enggau makai ukui purih pantih iya. Engka amai kini utai tusi ke mimpi tadi ne kaban. Entah meh tu semina munyi ku orang mitos. Misteri bangsa kitai Iban. Bepun ari tu meh kitai mensia nyau ulih panjai umur laban ditampung umur ari umu kuin tadi deh. Nyadi kami sigi ari kelia bepekat niang aki enda tau nyati ukui sereta enda tau makai isi ukui laban pulih pantih kitai Iban deh sigi enda tau buya makai ukui. Tu ari kelia lia ari suba-suba lebuh penatai bansa bukai bisi ga bala Dayak dipeda aku makai ukui. Nyepi dagin ukui eh. Nyu kasih meda. Aku enda entu ka komen pasal tu wai tang purih pantih kami sigi ditagang magang makai ukui serta penyati ukui. Nya kati kita deh bisi ukui kita wai bisi nupi ukui kita. Enti bisi penemu ti kurang ku tu legi minta kita nambah ba baruh diau. Naka nya aja penerang aku ke sekali tu au. Nyadi betemu baru kitai ba video ti ka datai la au nya aja ari aku nya Bujang Pegari anak Ningan Sigat semat selalu selamat belelak ba ujung minggu. Bye bye.